Voi tampi Bawipa nih thluachuah a kan pek lo salam. Thluachuah a kan pek mi lak ding a kan mat lo kan ti cang kha zan zan ah. Tuzan cu tuzan kan ruang hnga ding mi cu na mang na thlau sual ahcun Bawipa nih in chim ṭhan seh te sa. Nin chan ah voi tampi mang tami dreams tami vision kan thlau tikah voi tampi kan hmai la kal ti lo hnu ah kiar kan i tim tawn. Voi tampi hnu ah kan kir cang caah hmai Bawipa nih kan chiah piakmi thluachuahnak le nunnak le vawlei thluachuah van thluachuah kha kan la kho tawn lo. Cu ruangah cun zeidah ti Cathiang nih ni donghnak ah cun ti lamkaltu ngan pahnih hmel hei sarih in zeidah ti ti si ahcun ni donghnak ah cun ka thiang thlarau kha mi vialte cungah ka tawi lai i thiang thlarau comi hna nih pakhatnak ah zeidah ti mi vialte cungah ka tawi lai. Mi vialte timi cu zeizat an si? Kan chim pah tuan ah le biahal pa hi nuam cu lo ah cu Laimi cu khua kan ruah lo i mi vialte timi hi mi zei pa zeizat an si? Pathum. Mi vialte. So law Bible na rel tikah tampi study na tuah hau, na ruat hau. All the flesh ate. Ki interest tuk mi cu zei ruang dah mi tlawmpal asilole mi pathum asilole a zummi cungah tiah ti hnga lo. Thiang Thlarau nih mi vialte cungah a ti. Fapa Jesuh Khrih a rat lai zongah khan Johan pathum hlei ruk ah zei na ti ṭhan? Bawipa nih vawlei mi vialte kha zei ti? Vawlei kha zei si? A dawt hna caah a cheu kha a dawt hna caah ti um hoi lo. Asinain zeiruang dah pa chan ah khan pa chan ah cun Bawipa nih Israel kha ka mi ti ai thim i Egypt kha ka mi ti kho ti hna lo. Bible sak kan hngal a Thiang Thlarau nih fian an pe seh. Pa chan ah cun bakam hlun ah cun Bawipa nih mi vialte a kan ser ko nain minung he pehtlaihnak a tuah tikah mi vialte nih khamnak kan co i a nungmi Pathian si kha an hngalhnak hnga ding caah mi tomte lawng kha Bawipa nih a thim hna. Mi tlawmte chungin mi vialte caah thluachuah pek kha Bawipa i a vision si. Cucaah cun Egypt le Syria le Assyria lakah hodah thim tiah cun Israel kha Bawipa nih a thim hna i Israel mi lawng kha Bawipa nih ka hmai le ka chawnh e ti. Mi dang cu ka hnu le ka chawnh hna e ti. Cucaah theologian tampi nih Pathian in zumh awk a tlak lo. Zeicah thleidannak a ngei ti an ti. Asinain cucu thleidannak a ngei hnga maw? Mi vialte tami biafang kha a hmang ti lo. Biakam hlun ah ka mi Israel, ka mi Israel, ka mi Israel, ka mi Israel a ti peng i Egypt kha ka mi a ti caan hna i a tlawmte lawng si. Sihmanhsehlaw cu pa chan ah cun Bawipa nih ai timi cu mi thleidannak a ngeih ruangah khan Bawipa nih Israel mi lawng kha a auh bia kha a auhnak sul a auh kha si loin hika zawn ah nan pem le Thiang Thlarau nih fian an pe sem. Bawipa nih mi vialte lakah mi tlawmte Israel mi hna kha ai out chuah hna i call out, he call out. Bawipa nih a auh hna i he set apart. A dang tein a chiahmi hna a ruang cu Bawipa nih Israel kha zei a dawt i mi dang kha a huat ca tu ah si lo tu in mi vialte nih Bawipa dawtnak an hngalh lo caah mi vialte nih Bawipa dawtnak kan hngalhthiam nak hnga ding caah pakhat hmang in Bawipa nih a dawtnak a langhtermi tu si deuh. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cu thleidannak in a zohtu si loin mi pakhat hmang in khuaruahhar Pathian sinah kha hmu hna seh ti kha Bawipa nih duhmi si. Sihmanhsehlaw cu Bawipa dawtnak kha Israel hmang in Bawipa nih langhter in Egypt le i Babylon le a pawngkam ummi lawng vawlei mi vialte hna nih a nungmi Pathian khuaruahhar thil ti khawh ṭhawnnak a ngeimi Pathian sinah kha an hmuh khawh nakhnga caah he called them out. Bawipa nih au hna. He set apart. A dang tein chiah hna. Sihmanhsehlaw cu mi hna nih cun Bawipa lung an tawn nakhnga ding caah le vision an nei i Bawipa nih tinhpiakmi an hmuh nakhnga ding caah Bawipa nih zeidah a tuah zungzal cu a bia a thlahpiak zungzal hna. Profet hna hmang in an kalnak ding lam kha a chimh hna i cu profet hmang in an kalnak lam kha zulh loin a chimmi hna bia cu ngai lo i an palh sualmi kha an thi lan lak an thi lan lai nak hnga lo caah dawtu Pathian a sinak kha tlangbawi in an sualnak kha a thlahpiak ṭhan lengmang hna. Cu tlangbawi in an sualnak kha amah i miakpi hna i profet nih an chimmi bia le Bawipa nih a pekmi hna nawlbia zul loin dang ah lam an pial tik poah ah Bawipa dantatnak an in dingmi kha inn in zungzal an thih nakhnga lo caah amah tlangbawi lila kha Bawipa nih a thlahpiak hna i cu tlangbawi pa an raithawinak thawng cu annih cu ngaihthiam an si ṭhan lengmang. Cu ti cu minung hna nih tuahsernak in Bawipa lung kan ton khawh ti lo caah Bawipa nih atu cu hi Israel mi ka au i mi vialte ka dawtnak ka dawt tukmi fanu fapa an si ka hngalh te hna mi an lung a piang ti lo hi ai. Cucaah cun an hngalh khawh nakhnga ding caah atu cu mi pakhat lawng si ti loin mi vialte timi biafang kha Bawipa nih a thlen cang. Cu ruangah cun zei ti nawlbia lio ah cu Israel sinah pek a simi kha atu cu Bawipa nih nawlbia lam kha a thlen i nangmah le keimah zong nih Pathian a ka dawt ke a ka dawt ve ko timi inclusive, exclusive, exclusive si loin zei si inclusive, a lengah si loin a chungah ai tel ve mi kan si nakhnga caah Johan ngan pathum chungah zei ti hme paruk a hlei ruk in Bawipa nih zei ti vawlei kha a dawt to hringhran caah hodah pek ti a fapa ngeihchun te kha a pek a ti. A Bawipa nih Israel mi kha a dawt tuk hna caah timi biafang a hmang ti lo. Zeicahtiah cun mi vialte a dawt ko mi kha miphun pakhat in langhter a timhmi kha mi vialte nih kan pian thiam lo caah thleidannak a ngeimi Pathian in ruahsualnak le hmuhsualnak an ngeihmi vialte kan vision kan mang kha kan hmuh ṭhan i sullam ngei la kan fian khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a biafang kha a thlen. Atu cu vawlei kha Bawipa nih a dawt caah ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Vawlei kha a dawt tuk caah hodah pek? Fapa ngeihchun na te a pek i cu fapa min cu hodah si? Jesuh Khrih ti si i Jesuh timi sullam cu ti Jesuh timi sullam cu a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah Christmas lai si caah kan telh pah rih lai. A mi kha an sualnak a khamh hna lai ti. A dingmi kha a khamh hna lai ti si lo, zei a si? A sualmi kha a khamh hna lai. Cucaah Bawipa nih cu hlan ah uico tiah a kan hmuhmi nangmah le keimah Gentile mi tiang kha Bawipa nih khamh a duh ko nak kha kan fian nakhnga ding fapa pek an sem. Cu fapa Jesuh Khrih a zummi cu zeitik hmanh ah zeiti an thi ti lai lo, zungzal nun ah an nei cang ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Mi tampi nih khamnak hi a tlau i tlau lo timi an al lengmang, al lengmang ding miphun si lo. Khamnak a tlau lai ti na ruah ahcun na lung thei khan vum lo, a tlau lo ti na cun na ngam te khan ve ko. Al lengmang ni kha si lo, zei ruangah nangmah al miphun si lo, Bawipa hei al u, minung hei al hlah. Khamnak cu minung nih tuahmi si lo, Bawipa tuah caah na hrinmi na fa kha na hrin ko cang sa pakhat phai al lengmang hau lo. Nangmah na hrin, keimah ka hrin ti kha i al lengmang hau lo. Nangmah na hrin kom cu ka hring hei ti ko. Cucaah cun hin can na fa cu zei a si? Ek a neh zong ah na fa si ko. Zu a din zong ah na fa si ko. Aa pumh zong ah na fa si ko ko. Mi pakhat pa fa cu si lai lo. Na fa si ko mi cu lo le a pa fa si ko mi nih khan ka pa hi ka pa si rua lo te na lunghring lai ci, na pa hi na na that lai. Pa fa si ko mi cu ka pa si ko e ti tu kha zum law na pa lungton tu kha i zuam deuh. Mi nih na pa na si lo ti zaw li hlah, ka pa si ko ti deuh. Cu si lo ka si tak rua lo ka mui hi hei ti phun pungsan mi cheu ka bang cu kan zoh kan zoh ka pa hi kan lo na ka zoh ka zoh ka hmu lo, ka pa hi a tu si rua te hna kan ruah cu away tin in dak ka hrin hei ti pun pungsan. Nin chan ah zei dah si ti si ahcun nin chan ah na pa nih an hrin ahcun zei dah si? Na pa fa na si i na nu nih an hrin ahcun na nu fa na si i hohmah nih zei dah ti kum 1962 ah Thantlang ah kaa hring timi nan um maw? Asilole 1943 ah Hakha kaa hring. Zeitindah kan ti? 1943 ah Hakha ah ka nu nih a ka hrin. Mah te kan i hring maw? Hring lo. Bawipa khamnak zong cu nih hin caan ah minung nih silo, Bawipa tu nih kan tuah piang. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa nih an hrin caah Bawipa hmaika na tlau thiam lo, na thlau thiam lo. Mi tampi nih khamnak tlau tlau lo timi kong ah nan bu zong kan zoh hna, zei ah ka chim te Thiang Thlarau nih na chim lai ti caah sim. Mi cheukhat ah tlau ti a pawm mi nan um, cheukhat tlau lo ti pawm mi nan um, nanmah rian si lo. Nangmah rian cu zumh sim. Baibal ah tlau ti zong tial fawn lo. An sual tikah tlau lengmang ti zong si lo, zungzal ca sem. Amah belte Bawipa nih kan khamhmi cu sual lengmang ding ca si lo ti kan nan hngalh hau. Sual ti lo nak hmun a kal sem. Khamnak ka co ti tung a din peng tu ah cu khamnak a co mi so a thluak in fian mi sem. Al khi hrim kha hau lo. Cucaah cu ti chungah pakhat pakhat phlung ti chungah tla. A tlami kha amah ten ma a khap. Ti chung a tlami kha ti chung minung a khap ti leng. Ho nih na khap? Zei ruah na khap? A huat caah maw khap? Zeicah? A thi lai caah maw kham? A zei ruang na kham? A thi lai a thi lai dingmi cun tampi ko ta sin zong ah zian kham tung lo. Zei ti chung a tlami cu kham. Amah te chuah ko lo caah amah te chuah kho lo zong ah cun mah te um ko lo. Zeiruangah ti si ahcun a khammi cu pakhatnak ah a tlak ruangah sila a dawt ruangah sem. Daw hlah sila kham lengmang lai lo. A nam han nam chinchin lai ti chungah. Cucaah cun a si ti cun amah he khap khawh lo a dawtnak nih khan a khap. Cucaah Bawipa nih nihin ah nangmah le keimah kha Israel hmang in khamh si ti lo a fapa hmang khamh a kan duh caah Bawipa nih a kan pekmi khamhnak cu kanmah nih kan tuam a kan dawtnak caah a si. Cucu dawtu Pathian kan tinak si. Bawipa min thang ṭha ko seh. Cucaah ti chung i umi pa kha na khamh tikah a leng na chuah tikah khan na lak i leng na chuah tikah zeitin na bia na cah? Tla ṭhan maw? Ka mat can poah ka rak ra le kan char lai na ti le maw? Asilole tla lengmang ti ma bia na cah lai? Tla ti hlah ti man bia na cah lai tla lengmang. Hello. Phat pawl nan dam maw dam lo nan paw ṭam rua. Keimah hman zan re kai ri lo hi. Le ti chu tla mi kha a tlak in na char tikah zeitin na bia na cah? Va kal lengmang. Ka huam caan pa ka rak i khamh ve lai na ti maw? Zeitin na bia kan cah? Ma ka le ka ba khan kal ti hlah na tla ṭhan lai. Cucaah ti he a hlatnak ah khan kal cang tiah bia na cah. Ti chung i tlami pa na char ti leng na chiam cu ti chung tlak lengmang ding ah si lo. Tlak ti lo ding ah na char me seh. Cu ve bantuk cun in can sual tili kan um i Bawipa nih Fapa Khrih a kan pek i khamnak a kan lakmi cu sual tuah lengmang ding ah sual ti lo nak hmun a kal sem. Cu ruak kuat khan Johan a ngan pathum am hi pakat in pahra tiang rel. Zeidah ti? Pathian Fapa a rat cu Satan rianṭuannak hrawh awk caah a si i Khrih Thlarau a ngeimi hna nih cun sualnak kha an tuah peng lo. Zeicahtiah Pathian dawtnak thlaici kha an lungthin chungah um te. Sihmanhsehlaw Satan ta nih cun sualnak kha an tuah peng te. Cu caan in caan ah nangmah le keimah kha kan i al lengmang so Bawipa nih a dawt caah zeitete fapa ngeihchun a pek. Cu sullam cu Jesuh Khrih na zum i Pathian thlarau le na thlarau ai ton nih nangmah cu Bawipa a ngeihchun fa na si. Hallelujah. Zeicah Jesuh nih a sinak kha a cheu lawng a kan pe lo 100% in represent a kan tuahmi si. Cucaah Jesuh a ro vialte kha Rom pariat hlei ruk hlei sarih zei ti a ro co hoi kan si te Bawipa min hang ṭha ko sem. Cucaah Satan i hlenten riangmang hlah na nunnak ah hnangam tein um law Bawipa sin i lawm ko. Cucaah cun a mi vialte cungah Bawipa nih mi vialte kha fapa cu pek a si natein mi vialte nih khamhnak kan co lai lo. Mi vialte nih pek kan co mi vialte nih khamh kan co lai lo. Bawipa nih mi vialte nih khamhnak hmu hna sehlaw ti a duh nain mi vialte nih khamhnak kan co lai lo. A duh cu a kan duh piak. Asinatein si ko lo mei? An co lai lo. Duh piak le co hi aa lo lo cu. Timote pali pahnih chungah zeitin a ti? Mi vialte khamnak ngal hna seh law biatak chungah lut hna seh ti kha Bawipa nih a duh e ti. Asinain lut hna seh ti a duh na te kan lut dih lai lo. Khamnak kha hngal hna seh ti duh nak tein kan hngal lai lo. Nin can ah duh piak po in khan ngeih si lo. Ku le lawng nih keimah nupi ngei seh ti an ka duh piak ning hi a sau tuk cang. Asian tu te ka ngei kho hlei lo. Nin can a duh piak kha ngeihnak si lo. Zei a si a ngei ngeih hau. Cucaah Bawipa nih nin can ah Jesuh cu mi vialte sinah in zei pawl nih an lak lai a zum i a lakmi nih sam. Tuzan zong thawngṭha hi khat te kan in chim dih ko hna nan zapi caah ṭha hnem lai lo a lakmi ca lawng an ṭhahnem lai. Tuchun zong rawl a kan dang ko i kan mah kan unau pawl nih rawl an kan dang na tein kei cu ka ei ve lo an ei pawl lawng nih an ei. A kan pek lo bia si lo ka ei lo bia khi sa. Cu ve bantuk Bawipa nih kan pek caah zeitluk in na Pathian nih kan dawt ti si ahcun a tlau cuahmah i party khio le pakhat te lawng au in minung sawm si ti loin Fapa Jesuh Khrih chungah mi vialte ca Bawipa nih a pek cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Vawlei kha a dawt tuk caah te Bawipa nih a kan huat caah a kan dawt tuk caah a kan pek men seh. Cucaah khamnak kanmah nih tuah mi Bawipa nih pek men seh. Cu Pathian nih kham cangmi cu Bawipa a nawl a si caah kanmah nawl si lo. Cucaah cu cu ni thawk cun Bawipa dawtnak cu mi nih kan hngalhthiam lo caah mipa pakhat simi Adam ruangah sualnak kha minung cung a phan i mipa pahnihnak simi second Adam Jesuh Khrih thawng khamhnak a ra ṭhan. Mipa pahnih simi Jesuh Khrih hmanh nih khan vawlei ah nun lio ah khan zultu hna kha cawnpiak hna. A cawnpiak hna a chimh lengmang hna nain zultu hna kha kum thum chung Jesuh sinah sian an kai. Baibal chungah lamkaltu ngan pali ah Peter te pawl cu cawnnak a ngei lo te. Bawipa nih aumi hna hi khuaruahhar si. Jesuh Khrih i a rianṭuan ning khuaruahhar si ning cu. Thleidannak a ngei lomi Pathian sinak kha mi nih an hngalh khawh nakhnga ding caah vawlei cawnnak i mifim bak a simi a sang an timi hodah au ti si cun Matthai tax collector a khun u si mu. A khun u si mu popo cu hlan lio cu mifir te an rak ruah hna cu. Atu chan ahcun a khun u si mu an ruah ruah hna lo cu anmah nawl se ka hngal lo. Le tax collector catang ngeimi cozah rianṭuanmi sangmi au lio ah tangli hmanh ong lomi Peter sul lawng a cheh i nga tlaih lawng a thiammi ngasio lawng thiammi hika zong ngasio expert ngaimi nan tam ngai lo ngasio lawng thiammi pa kha ka ci ka khoi ti man rel thiam lo A B C ti man ka rel thiam lo mi kha Peter kha au ve hoi cu bantuk cun sipuai a thiammi cu lawng man si lo vawlei fimnak dak ṭha lami luk te pawl nih an zulh ve hoi dak ṭha sang taktak mi cu lio ah cun mi fel taktak si mi sikan a ngei taktak mi James au rih hoi. James cu zeitluk in a sikan ngei cu thil hruk tiang hmanh ah hin a buai kho tuk mi pa si. Biachim mi zong hi zei dah ti zeitluk in a James cu a si ṭhik ti sia cu a catial mi khi zoh law bia kha chim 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 i tuah ṭung lo cu te thlalang i bi i bi i tlawmpal a kal i ka mui zeidah si ti a hngal lo mi han an lo te a bia a bo khawh ning hi Laimi siseh law bek a tong zungzal ko le dak ka te hi tuk bia bo cu zo tuah upa pi an ṭhut lio na na bia chim hi tuah lai ma tuah lo ce thalang i bi i bi kal de a philh mi bantuk si mi hrok hrol ti na cu Laimi seh pheu an beng cang lai a sa thik taktak mi Peter si kan ngei lo taktak mi hoi he an um popo holh ding le holh lo ding zong thei lo zong catang ngei lo caah au ciammam i sakalo mei a ling tele din holh Jesuh nih ka thi lai tem hoi cu dai tein an ngaih ko Bawipa nawl kha anih cu si lo Bawipa na thi lai lo hei ti ve cu Peter cu oh ti a mak kho ve ning hi Jesuh nih ka thi lai te oh mo Bawipa hei ti selo hei di ko na thi lai lo hei ti cu saya tuan kho hei duh ve cu Jesuh nih zeidah ti a si maw Peter ka lawm tuk a ti rual te Satan chuak a ti cu mah te Bawipa bia hi al lengmang ve cu asinain kal lengmang i cu tuk in doctor tax collector si kan a ngeimi si me kan me ummi tiva kam a ummi tai inn chungah ummi tuchan holh in cun phun tampi background aa lak a khat lomi bak kha Bawipa nih hmun khat te a dawtnak kha a piah dih hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. A auhna i kum thum chung Peter kha Bible sia bi the ong ve. Peter ma sian kai lo te ruat lai cu bi the ong kha bi e tha ten la ve mi si. Atu chan ah Peter te pawl Johan te pawl rak chok hna selaw Baptist pawl nih cun lambe siang an ti hoi hna lai. Ziang Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna lambe lawng te a si lam paw an bal lo. Lambe siang kai mi an ti hna lai an ne so tuk hna lai an thawng tha zong an piak hna lai lo. Atu ah Australia si ma paw ngai ko lo men sian kai lo mi nih thawng tha chim hna la seh. Jesuh Khrih hman kha atu chan an ra selaw atu i kan pa le pawl nih cun biakinn chungah thawng tha an chimter lai lo. Meeting an tuah ta lai. Ca rak ṭial seh hei ti hnga. Pathum hrawng nen hei kan kuat hna i he um seh um seh um seh an ti lai. Peter le bang kha cu khoika bu hmanh ah thawngṭha chim kho lai lo. Australia hrimhrim ah hmunhma ngei lo. Kong ka thei tuk an hei ti hnga pakhat nih zeitin ah si nga a siau le ka hmuh an hei ti hnga. Sian kai bal maw? Kai bal an nu chan a pa chan kai lo mi phun an si. Zolo si si pawl thong tha chim kho lai lo. Tette khan se lo ho man am hai zong nan zo lai lo nan lu nan khun dih lai. Asinatein nan bu ah luk nih khin ra seh law Hallelujah ti a thiam ning cu nan hei ti cu ko hnga. Laimi pawl chan nih cun e e mak khawh ning zei ruangah ti cun doctor bak si PhD si Laimi nih PhD nan duh ve ning hi PhD long form nan thei maw? PhD tim cu se Doctor of Philosophy asinain tu chan ah cun mati khan nan au te lo PhD timi cu se P permanent H zei si head D damage permanent head damage ti nak se a zungzal thlok rok cangmi ti nak se PhD cungah Laimi ah cun PhD lami kan tampi hi ka rok cangmi a work out ti lo mi Cucaah si Peter zeihmanh si lomi Paul thiamnak ah kai sang ve ai timi Luke doctor sami James si kan na ngei tuk man ah hin Samson ka duh lo a timi pawl na ton phoi u timi pawl nu nih zeite hna ti ningcang lo hruk ka duh lomi pawl Atu chan nu cu cem hmai ka um lo an vuak peng hna lai. A pom hrim na nan pom ngam lai lo. Na thil kha vai thleng tan te hna lai. Cu tluk in a ngeimi hna background tampi cu Bawipa Jesuh Khrih nih a auh hna i hmun khat te rian an ṭuan thiam i dawtu Pathian a sinak kha hleihluat in silo aa khat te Bawipa nih a chimh dih hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin chan ah kan Pathian hi thleidan a ngei lomi Pathian si. Amah zumtu vialte caah khua ṭha khang zungzal si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cawnnak an ngei lo nain Khrih he an i kawm caah Jesuh Khrih aiawhtu ṭha bik cu amah he um timi khan si zungzal. Tuzan caan ah mipa pakhat kha nihin caan ah minu kha nupi ca hal a duh tikah amah te a kal lo ca mi aiawi na kalter hna. Kem zong nupi ka hal piak hna i Germany ah nupi ka hal piak i Denmark ummi kan naupa ca nupi hal ding sian ti ai va mak ve cu ka hal ko ton so pastor na si na kal hau ti si oh cu nupi hal zei na kan thok lai zei dah kan dongh lai ti zong hal lo mi keimah hmanh ah hal kho rih lo mi na kal hau ti se Denmark kan naupa nih na ka hal piak lo cu ku si kho bak ti lo te oh cu na celh bak ti lo ti celh bak hlah te okay tha tha zeitin me te mi dang zong nih an ka lak kan sul lai kan duh tuk cang e te oh nan duh tuk cang ahcun hal lo te um lo sa ko lo ma hal lo cu tha lo cu cu nan duh cang ma cu okay asile khoi rau upa panin rak au ven ha an ra nupi hal in kan thok e Nupi kan halmi nu sinah a nu le pa sinah bia kan chim dingmi vialte kha kan duh puan chim a ngah lo. Tlangval pa nih khan a duhnak lungthin kha tling te khan mah kan chim hmasat. Man a man duhmi zat zong a mawngh zong kan chimh. A ngeihmi zat zong kan chimh. A lungthin vialte a ka chimmi bia kha chap zong ngah lo zu zong ngah lo a ningcang te khan kan bia kha kan ken piak kan ken piak i a duh tukmi tawn a duhmi a nu ngaknu le a pa kha amah i a bia ning te khan kan chim piak hna amah bia lo ning chim sual cikcek ko si lo an i to an i co kho lai lo Cucaah mah pahnih nih an i tawn khawhnak hnga ding ca lamkaltu ah a kan thlah caah ka duhmi chim a ngah lo, amah duhmi tu kha ka chimhpiak. Ka kal i nu kha amah nih kan chim ning te kan chim kan chim tikah nu nih ka duh te sa. Nu le pa zong nih kan duh an ti caah ningcang tein bia kan chim caah khan anmah pahnih kha nuva an i cang kho hna. An i tong kho hna i pum hnih si to pum khat an cannak cu lamkaltu nih kan chimpiak si. Asinain kanmah nih duhmi chap a ngah lo. Man zong kha kanmah duhmi ceih ngah lo. Zeiruang dah amah tlangval pa a kan thlahtu nih khan full authority a kan pek dah ti lo kanmah nih duh poah tuah ngah lo. Cu ve bantuk cu nihin ah Pathian rianṭuantu hna nihin chan ah degree kan nei ruang le thil dang ruang ah si loin Jesuh lamkaltu kan si si ahcun Jesuh Khrih he ai tong hmasatmi kan si hau. Amah nih lungthin tling tein a kan chim lawngah Jesuh Khrih le nihin ah mi dang kha tonter khawhnak thazaang Bawipa kan pek a si. Cucaah tuzan caan an hin caan ah mi dang mah pa ca khan ai on kal khawh sinah amah nih lungthin a kan chim hmasat lo ahcun anmah pahnih ton khawhnak lam um lo. Nihin ah kan ram ah mi tampi cu Bawipa nih a ka thlah an ti ko nain Thiang Thlarau nih an nunnak biathli a kenter hna lo caah anmah ruahnak in mipi le Khrih tonter na tim caah an thawngṭha chimmi nih mipi he mi a tonter kho mipi le Khrih a tonter kho hna lo. Cucaah Khrihfabu hna tucaan a rami ku ka nau vialte hna Bawipa min in a rami papoh si lo Bawipa nih a bia kenter maw thin an zoh lengmang hau. Cucaah Peter te Johan te cu annih cu Khrih nih an tawnmi kha kanmah nih kan tawnmi kha kan chim an ti kanmah nih kan hmuhmi le Bawipa nih a kan fialmi kha kan tuah an ti Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun lungthin an hngalhnak hnga ding ca Bawipa naihniam ten um a san. Cucaah cun zultu hna Peter holh tam tukmi hna hmunkhat te an um lio ah a cawnpiak hna Jesuh nih a cawnpiak a cawnpiak hna i Bawipa van ah ka kai cang lai caah camapuai testing a pek hna. A donghnak ah cun zeidah an ti? Bawipa na kan cawnpiakmi hi kan hngal kho lo kan lung a piang lo an ti. An nunnak kong an hngal ti lo. Jesuh kal ai tim cang. Asinain a donghnak last minute ah an sining an hngal ti lo. An lung a piang kho lo. Bawipa kan lung a piang kho lo an ti. Kanmah Laimi cu si selaw. kan thah deng hna lai tiah ka ruah. Kum thum chung a chimh hna cu ṭha tein an hmaika mi zaw damter khuaruahhar thil tampi a tuah ko mi pi kha a donghnak bik ah a chim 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 cu kan lung pakhat hmanh a piang lo ti cu. Kan lung fiang kho lo an ti. Kanmah Laimi ca chim chim mi a fiang lo masala na mui te na nu na lo kan ti. Mah te hna cu na lung pek kal chuak sian vai phuah kan ti. Kanmah si lo sak lo me nu le cheukhat cu lo kan fale nih ka nu hi zeidah si ah na holh tam ah an ti hna cu. Asinain Jesuh Khrih cu a hngal lomi cawnpiak dingah a sung a pe lomi Pathian si Bawipa min thangṭha ko seh. An hngalh hlan lo pohpoh lungsau te a kan hngahtu si. Kan hngalh hlan lo pohpoh a kan hngahtu Pathian si. Cucu ka dawtu Pathian. Cu ca cu hlan ah mi party khio la in si ti lo zeinak kan duh piak mi vialte ca sinak kha an hngalh fian hlan chung pohpoh Bawipa nih lungsau te a cawnpiak rih hna. Bawipa na cawnpiak na nan hngal ko lo Bawipa kan hngal lo ti tuzan caan ah na nunnak kong ah na hngalh ve lo si ahcun Bawipa nan cawnpiak lai. Laimi tampi cu zei ruangah Thiang Thlarau nih a kan chawnh lo ti cu kan hngalh tuk. Thawngṭha pakhat kan ngaih ka theih cia si. Pakhat ei ka theih cia ka theih cia kan ti kan theih cia dih cang cawnpiak kan ṭha ti lo. Nan thei maw ti le a theih cu nan theih ko na kan theih ko na kan lung a piang lo cu. Zultu zong kha an hna cu theih ve ko na ten an lung piang lo. Zo lo ka khuaruahhar tuk mi cu Khrihfabu cheukhat ah thawngṭha cu kan chim lai na kan theih cia si kan theih cia si kan theih cia si cu lo te si tikah cawnpiak a um ti lo. Nan hngal maw ti le an hngal fawn lo. Asina zultu pawl nunnak i tuzan a cawn awkah ka chim duh bikmi cu an hngal lomi kha i nautat lo te Bawipa kan hngal lo ti an chim ngam. Cucu Jesuh Khrih ai lawmhnak bik si Bawipa min thangṭhat ko sem. Tuzan caan ah na nunnak kong na hngalh lo ahcun i nautat hlah Bawipa ka family kong ah ka hngal bak lo. Ka future kong ah ka hngal lo. Ka sianginn kong ah ka hngal lo. Ka thaizing kong ah ka hngal lo. A hleice ka thlarau nunnak Bawipa ka hngal lo. Nangmah nih ka chim ṭhan te hna seh. A hngal bantuk i umter lai ci. Ziang cu Bawipa nih an dawt caan chim hrimhrim lai. Mi tampi cu vision kan nei nain zeidah ka cang lai ti kan hngal lo. Kan vision a tlau lengmang. Nihi ka ta sa ko rua ti kan rua kan tuah lio ah a rak si lo can rak um tikah kan nun a sung a payment tampi. Zan zan ka chim cu pan kan nau pa na kan mot za tha bak ai taih ter ko. Zeiruna ai tinhmi ning thil a kal lo tikah khan an nunnak kong hal te lo cu. Zultu hna nih an lungpiang te lo. An tim cu Bawipa kan hngal lo ti Jesuh nih cun rulrul hranghrang in si lo dawtnak aw in zei ti. Atu i kan cawnpiakmi le kan chimmi hna hi nan lung a piang lai lo ti hi fiang te kan hngalhpiak hna ti Bawipa min thangṭha ko seh. Kan hngalhpiak ko hna. Cucaah cun mi zei si zultu hna nih ruah awk an rak ngal lai na Bawipa nih timhpiak mi neih cang. Zei ti hi ka cucaah cun van ah ka va kai lai i zeiti nanmah bawmtu dingah hodah kan pek hna lai ti Thiang Thlarau Bawipa min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau cu nan cung a tlun tikah amah nih cun biatak kha an cawnpiak hna lai i biatak nih cun luatnak an pek hna lai ti Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin caan ah taksa mi nih taksa lungpem lak cawnpiak khawh si lo. Thlarau bia cu thlarau lawng nih fianter khawh si. Thlarau bia cu thlarau comi lawng nih chim khawh si. Cu ruangah cun minung fimnak in nangmah le keimah kan cawnmi te hna i mi cawnpiak ding Bawipa bia cawnpiak cu nen sa zeitin an lungpiang kho lai lo. Jesuh Khrih kan ti lengmang mi kan khamtu hmanh nih khan lungpiang lak i cawnpiak kho lo. Jesuh Khrih hrimhrim nih khan a pum i a nun le Thiang Thlarau bawmhnak tel lo mi fianter kho lo. Cu an fian khawhnak hnga ding caah Jesuh zong nih zei ti keimah nih cun Thiang Thlarau kha ka Pa sinah ka kal lai i zei ti Thiang Thlarau nih khan an fianter hna lai. Amah duhmi a chim lai lo. Kan cawnpiakmi chung hna hi amah nih an fianter hna lai. Te Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa Thlarau Thianghlim seh rami nin caan ah Thiang Thlarau seh rami fimnak nih cun minung sunparnak langhter lo Jesuh Khrih sunparnak langhter. Kan tuah kan chimmi vialte kanmah hmanthlak lang lo Jesuh hmanthlak lang lengmang hau. Jesuh sunparnak a langmi kha cu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Cucaah hngak ko u ti. Jerusalem in hngak ko u. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hngak ko u. Cu an hngahnak hnga ding caah a ruang bik cu zeidah si? Pakhatnak ah Thiang Thlarau tel lo cun kan nunnak kong hngalh khawh si lo. Na nunnak na hngalh ti lo cu lungre thei na um cang lai. Nin can ah kan nunnak thaizing kip tu kong hngalh usih hohmanh kan lungre thei lai lo. Kan thih caan zong hngalh usih kan lungre thei tuk lai lo. Asinain hohmanh kan nunnak kan hngal lo. Innchung kan ṭhut lio bi hmanh ah hman kan seihkuyin zong a rawk kho mi si. Kan tuam vialte a rawk kho mi si. Tuzan caan ah dreamless na si men lai. Ruahchannak ngei ti lo nun a nungmi na si men lai. Bawipa nih ruahchannak ngei lo nun nih an siang lo. Na lungpiang huaha loin ton len ning Bawipa nih an siang lo. Na lu na ke tiang hi Bawipa ta ka si ti hi i fiang seh law na caah thil tha ka timh piak Bawipa nih hngal seh ti duh ma si. Zeitluk na kan dawt zong hman zultu hna nih Bawipa nih a kan timhpiak ti an ruah lo. An hngalh lomi kha kei sung seh rua ti an ruah. An hngalh khawh ti lomi kha a donghnak cem seh rua ti an ruah. Asinain an hngalh khawh lomi pin lei ah hngalhtertu thlarau Bawipa nih chiahpiak hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah na nunnak kongah, na thlarau kongah, na sipuayi kongah, na siankainak kongah, na family kongah, na nungak kongah, na tlangval kongah na hngalh khawh lomi thil tampi um men lai. Na lungdong lah Bawipa nih mah pin le kha ṭha bikmi an chiahpiak. Cucu dawtu Pathian kan ti lengmang nak si. Cu lawng ma si lo zei ti cucun hngalh khawhnak hnga ding caah lamkaltu pahnih chungah ni donghnak ah cun e ti mi vialte cungah zei ti ka thiang thlarau kha ka toi lai. Cucaah Jesuh Khrih chan zongah khan minung 12 te kha ai thim i cu ni ah 72 cheukhat lawng kha zultu dingah ai thim hna. Sihmanhsehlaw zei dah cang? Thiang Thlarau chan ah cun mi cheu lawng kha thim si ti loin mi vialte ca Bawipa ai phuang. Bawipa min thang ṭha ko seh. Pa chan ah cun Israel mi lawng a thim hna. Fapa Jesuh Khrih chan ah cun mi tlawmte lawng kha zultu ai thim hna. Thiang Thlarau nih cun nangmah le keimah kan dihlak kan thim. Bawipa min thang ṭha ko seh. Cu ruangah cun pe Cathiang nih zei ti pa zei rel lomi cu ngaithiam an si lai a ti. Fapa Jesuh Khrih zei rel ngaithiam an si lai. Zei ruang dah particular lawng kha anmah nih an auh lengmang caah. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih le Pa cu ngaihthiam an si. Thiang Thlarau zei rel lomi cu atu in zungzal tiang ngaihthiam an si lai lo. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu mi vialte caah hngalhnak kan petu si caah Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah mi vialte cungah ka Thiang Thlarau ka toih lai ti. Mi vialte a pa zeizat kan si? Mi vialte cu kan thang deuh kan chim mi vialte pa zeizat a um? Kan dihlak. Kan dihlak chungah nangmah nai tel ve maw? Cucaah Thiang Thlarau nih lanhtak an siang maw? Zeituk na Bawipa na nangmah sinah dah tuzan na rat ai tim cu. Hallelujah. Mi vialte nai tel maw? Ruah ṭhan rim hen voi khat tein. Mi vialte timi ah nai tel maw? A sullam cu cucaah Thiang Thlarau nih mi vialte cungah zeidah ka tuah lai ti? Ka thlarau ka tawi lai. Cu thlarau an tawi lai caah mi vialte chungah nai tel caah Bawipa nih hngalhnak tel lo um khan duh tel lo. Cu ruangah Efesa ngan panga a hme lei sarihnak kha zei ti mihrut si ti hlah u. Hallelujah. An hru riangmang kan nunnak kong hngal lo kan nun ning Bawipa nih kan duh piak lo. Kan nunnak kong hngal hna selaw sertu Pathian hngal hna seh ka Bawipa nih duhmi si. Mi hrut si ding Bawipa nih an siang lo. Lungrethei ding Bawipa nih an siang lo. Harsatnak tong ding Bawipa nih an siang lo. Cu tluk cun Bawipa nih an dawt ko nain ko voi tampi nang man nan hngalh lo cu. Cu ruangah cun zei ti mi vialte cungah ka thiang thlarau kha ka toih hna lai. Pakhatnak ah nan fapa hna le nan fanu hna nih zei ti bia prophet bia kha an chim lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thiang thlarau a co cangmi hna nih Bawipa ṭhatnak kong chim lai an um thiam ti lo. Hallelujah. Thiang thlarau kan co cang ti a langnak cu Bawipa nih pekmi bia kha ai chiah ti lo a chim ngam cang. Cucaah pakhatnak ah zei a si? Nan fanu hna le nan fapa hna nih bia an chim lai, nan tlangval hna nih khan zei a ti langhnak an hmuh lai tiah ti. English ah cun zei ti your young man will dream dreams, will see a vision. Nan fanu le nan fapa hna nih zei ti vision langhnak kha Bawipa sin a rami hmuhnak kha an hmuh lai. An nunnak kha an hmuh lai. Bawipa min ṭhang ṭha ko seh. Tuzan chan na nunnak hmuh lo Bawipa nan siang lo cu. Na nunnak i hmuh ser tiah duh i cu nun kan i hmuh khawhnak hnga ding capa fapa nih an tlinh lomi a tlinhter cu Thiang Thlarau sem. Kan nunnak kong kan hngalh lomi a kan hngalhter cu Thiang Thlarau si. Cu ruangah kuat khan a Korin a ngan pahnih a hme pali chungah a ngan pahnih a hme pali panga chungah zei dah ti Paul nih zei dah ti kan cawnpiak hna tikah nan lung an thlentertu hna le an fiantertu hna cu minung fimnak le thiamnak bet dawhdawh ka hmanmi kha si loin Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak si a ti. Cucaah nan zumhnak cu minung fimnak ah si lo Thlarau Thiang Thlarau power ṭhawnnak cungah ai bunh ding si a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan chan na zumhnak hi minung cungah si lo Thiang Thlarau sin sin na hngalh dih cang lai. Na nunnak na hngal maw? Bible chungah tuzan hi sau nawn pe in ka chim duhmi cu na zan chan ah na nunnak i hmu seh ti Bawipa nan duhmi si. An siang lo. Hika kan zoh hna kan hngalh hna cu tampi. An nunnak kong hngal lomi nan tam tuk cu. A lung piang lomi nan tam tuk. Thaizing kong ah a lungre theimi nan um cu. Na nungak kong ah, na tlangval kong ah, na family kong ah, na fanu na fapa kong ah lungre theimi tampi nan um cu. Bawipa nih lungre thei ding an siang lo. I hmu seh ti a duh mi si. Vision hmu seh ti Bawipa nih duh mi si. Bible chungah hmuhnak ngei lomi pa pakhat um. Calhun chungah tompal te tuan bia kan chim lai. A min a ho si ti cun Nebuchadnezzar, Babylon siangpahrang pa. Babylon siangpahrang pa cu zan khat cu it i mang a manh. A mang i a hmuhmi nih khan a nunnak kha a ṭihter. A mang i sullam kha a lung piang lo i a mang zong kha a thei lo. A ṭhu san tuk ka ti. Zingka vun thawi Babylon siangpahrang pa cu um thiam ti lo, a si a vang. Why? Because zei ruangah ti si ahcun a mang sullam a hngalh lo caah a si pakhatnak. Pahnihnak ah a mang a thlau, a ṭhu san tuk a ti. Thaizing a tho i timi hna cu Babylon ram i ummi mifim vialte le ei thiam cam thiam le hmailei thil kong zoh a thiam i astrology vialte au dih hna u law ratpi hna u. An ratpi hna. An auh hna. Babylon siangpahrang pa nih timi cu zahan zan ah mang ka manh e te. Cu mang cu nihin caan ah a mang kha zeidah si ti zong ka chim u law a sullam zong kha zeidah si ti kha ka chim u, nan ka chim lo cu kan thah viar hna lai ti. Ha! Mang a thlau. Mang thlau mi nan um bal maw? Mang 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 man bal mi nan kut leng ne to mang man bal mi mang nan man bal maw? Cu zong lamkaltu chung kan zei te nan tar hna nih zei te mang an man lai. Hika mang man khi zan i ngal le mang kha chim duh mi si lo. Pathian se ra mi dreams kha chim duh mi sem. Mang an man lai. Cu ruangah mang na man lengmang cu na tar pah cang ti nak si. Tar hi an mang tam cu. Ka mang ah cu ka hmuh hei te hrawng tete khan kha tar rian si. Mino rian si lo. Le Nebuchadnezzar cu mang man nih nan ruat bal hnga maw ti a thu san to a mang a thlau. Mang thlau. Cu Nebuchadnezzar nih a kan a kan a kan a kan cawnpiak mi cu mang a thlau a ruang cu nihin chan ah nangmah le keimah zong mi tampi cu mang nih a langhter cu tinhmi si. Vision a thlaumi kan tampi hna. Kan nun ah tinhmi ngeih lo khuasa mi tampi kan um hna. Thaizing kong hngalh lo khuasa mi tampi kan um hna. A tlau cu amah mi tampi kan um hna. Songlo mi tampi nih zeidah ka cang lai ti kan hngal lo cu. Mino tampi hna sian cu kan kai na tein zeidah ka tuah lai ti kan hngal lo cu. Upa tampi hna rian kan ṭuan kan tangka hmannak a zawn zan zong kan hngal lo cu. Nebuchadnezzar bantuk in a mang thlau mi tampi um. Na tinh mi a lus mi tampi nan um lai. Tuzan chan nang ta na thlau sual maw? Zoh mino na a hleice in sian pilong kai hi thluachuah hmuhnak si lo hi aw, cathiamnak si lo, rian ṭha ngahnak si, tinhmi na ngeih lawng ah ṭha mi na hmuh khawh lai. Tinhmi a ngei lomi bantuk kal cu phungthluk bia nih tinhmi a ngei lomi nunnak cu zeite a rawk a ti. Na rawk lai. Ka hal hna ka ngaihchia tukmi cu ka kal nak pa mino university kum khat kum hnih kai mi ka hal hna. Kawlram ah ka tlung i university tam pahnih pathum pe zong ah o kai mi ka tawn hna, ka hal hna. Na kai cuahmah buai la zeidah nai tim ka timmi ka nei lo sia pa ka hei kai ko an ti. Ka khuaruahhar kho tuk. Nebuchadnezzar pe nan lo hi zia Nebuchadnezzar nan nih ve nan mah pe nan si ko hi ti. An mang an thlau dih. Mang an nei ti lo. Tinhmi an nei ti lo. Vision an nei ti lo, an thlau viar. Nin chan ka nau le vialte na ka nu le ka pa na na fanu na fapa ca zong ah na mang na thlau sual cu poi tuk lai he. Na Khrihfabu zong mang nan thlau sual cu poi tuk lai he. Mi cheukhat cu Khrihfabu kan del kan mang kan thlau. Zeidah Khrihfabu ai tit ti zong an hngal ti lo. Kan kal thu kan kal thu le dongnak ah cu ee zeipi pa kan si lo kan ti kan mah tu kan lungrong than. Sian kai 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 e Canada ko kan unau pa pakhat um Laimi. Sian a kai atu hi kum zeizah na si cang te ka ti 50 ti cang. Kum 50 si sian a kai rih cu. Rian na tuan bal cang ma ka tuan bal lo siapa ti cu. Kum 50 na si sian na kai lengmang rian tuan hlei lo kum 60 ah pension lak hau cang na va kai rih la kum na sian kai in pe pension lak hau lai hi. Sian kai cu tha tami lawng pi kha a kalpi cu a molpi cu sian kai degree lak tha ti kha ai molpi a kai lengmang kum 50 si cang i kum 10 te lawng a tang i pension lak hau cang lai rian zong show sel ho man an pe duh ti lai lo cucu kum ah cun sian a hei kai rih chum a hei nuam ngai rih chum university student hi te hrawng hi uar kho tuk. Sianginn kai pohpoh hi nihin chan a thil ṭha tuahnak si lo. Tinhmi a ngeimi hna nih ko tinhmi tampi an tuah chung. Cu tinhmi ngei lo hi Bawipa zong nih kan kham lo i Bawipa zong nih a thiang thlarau a kan pekmi cu molh hna hlah seh ti duh ca si. Tinhmi nei hna sehlaw Pathian dawt tungmi fa an si hngal hna sehlaw hi vawlei cung hrimhrim ah vawlei thluachuah van thluachuah hna seh Bawipa duhmi si. Na mang na thlau sual ma Khrihfabu hna nan mang a tlau tak mun Nebuchadnezzar kan pale pawl zong hma CEC nan mang nan thlau pah cang rua ka ti. Nan mang nan thlau pah hi maw? Nan rak i thok kar i nan lo ti lo hi ho. Nu le pa hna zong man na vanu na vapa na ca mang na man mi thlau mi nan tampi lai. Nebuchadnezzar ba to mino hna mang thlau mi kei zong voi tampi mang ka rak thlau ton. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka dawt. A ka hmuhter ṭhan lengmang. Ka hmuhter ṭhan lengmang. A sullam a ka hngalhter ṭhan lengmang. Nebuchadnezzar cu mang hngalh ti lo caah hna timi cu ka mang hi ka let piak u. Bawipa, na mang na manhmi kha chim law a sullam kan in chim lai, kan let lai ti rak chim to. Ka mang cu ka theih lo fam cu ti cu a sual khawh ning hi. Asilo e Bawipa aw, na mang na man ning te kha kan chim law mang cu kan in let piak lai, a sullam cu kan in chim lai e. Biasong tolh hlah u, i phet sot hlah u, chim u, ka mang kha zeidah si ti kha nan ka chim sat lai ti cu a sual khawh ning hi. Cu tuk sual khawh cu ka ti, na tuak bal hnga maw? Mang va chim in cam he kan fapa te pakhat te um zingka thok pai zan ka mang ah ti chim hum ngai. A sullam zeidah si pupu thawng te? A sullam cu rak chim ta tuah, na mang na manh mi ka te, zan ka mang ah zei si ka hawipa he kan lente kan cer i kindergarten ah a ka teng ti e. Mah si ahcun tu chun ah ti va suah seh ti Bawipa nan duh si ti rak ka suah piak ta te la le zei si ti si ahcun mang kha a kan chim tik lawng ah zei si sullam kha let thiam sem. Nebuchadnezzar a nunnak ah a mang zong hngal lo, a sullam cu zeitindah hngalh ti le a mang hmanh hngalh ti lo mi cu tu zong ah zoh law mi tampi nan mang nan thlau ruang ah dah Bawipa nih zeitul dah ka dawt ti nan hngal lo so. Bawipa nih na mang rak thlau hlah law an dawt mi ei fiang law zu din nak an can na hmang siang lai lo, khai ni hmawm can hrim na ngei lai lo, mi kong ceih can hrim na ngei lai lo. Bawipa ṭhatnak na chimmi hman hi a mit nih le hour hi na za lai lo. Na nunnak na hngalh lo ruangah hi thil vialte na tuah dih cu. Cu ruangah kan hngalh khawh nak hnga ding ca mi vialte cu ka Thiang Thlarau ka toih lai te. Bawipa min hrang ṭha ko seh. Thiang Thlarau cu kan thlau cangmi sullam a kan chim kho tu seh. Thiang Thlarau a co cangmi hna zoh hmanh, nungak hna, tlangval hna, na nungak kong le na tlangval kong hmanh ah zei dah si ti hngal lomi tampi nan um lai. Bawipa nan chim khawh dih hna. Bawipa nan chim lai, ho set dah si timi an chim lai. Nangmah ruah dam in na kal ahcun naa suknak kha dih lai. Nu le pa hna mi cheukhat an ka tim cu ka fanu ka fapa ca ka ngaihchia tuk ka timi an tampi. Na fanu na fapa hna caah nangmah na ngaihchiat kha na lungpian lo caah si cu. Fiang tein na mang na vision hmu fiang lo na lungre thei lai lo. Nebuchadnezzar bantuk kan um nih hna cu Khrihfabu hna, nihin chan ah CCC hna, CEC hna, nihin chan ah ka u le ka nau hna, nan mang nan hmu taktak maw? Bawipa nih tuzan chan hmu ṭhan seh ti an duh cu. Nebuchadnezzar cu mang hmu ti lo caah chim u ti mifim pawl nih an tim cu, Bawipa na mang ka kan chim lo kan let lai, ka mang zong ka thei lo i a sullam zong ka thei lo caah nan rian cu ka mang nan ka chim hmasat lai, ka manhmi vialte kha cu dih hnu ah a sullam nan chim lai, nan chim khawh lo cun nihin a kan thah dih hna lai ti. A sullam cu lungdonghnak si. Tuzan chan ah tinhmi na ngeih ti lo i Pathian sin a rami vision na ngeih lo ahcun nun na huam te lai lo. Mah le mah i thah duhnak lawng si lai. Cu lawng hmanh si lo, cu ruangah mi cheukhat cu si ko lo mei, an nungak an tlangval ko la si ko lo mei, nungak nei thah ka duh eh an ti. Lungduhmi nangmah he co lo ahcun eh hri zong ka ok ko lai an ti. Hri cun vai ok taktak law nan i co thai lo lun cu. Hi nangmah he ton lo ahcun eh si ko lo mei, mam phek ei hmanh ka ngam men. Zeidah lungdonghnak mi cheukhat cu vawlei nun ka huam lo an hei ti cu. Sia cu thi ko ca ti lan duh fawn lo. Nun ka huam lo ti kaan chim hau lo cu, na nun huam lo ahcun pakhat khat kha vai tuah lo si ko cu. Zeiro na mah bia kha chim a ruang cu an nunnak ah zeidah si ti an hngal ti lo caah lungdonghnak nih mah bia kha chuahpi mi si. Nebuchadnezzar a lungdong cikcek. Nebuchadnezzar a lungdongh lawng si lo, a mifim vialte an lungdong chih cang. thah nan si dih lai te zeicahtiah an hmai le kong chim kho lo. Nebuchadnezzar i a si dingmi a future kong kha vawlei mifim tiah timi vawlei kili mifim vialte Babylon pennak chung ummi vialte au dih hna in an chim kho lo. Tuzan ah na nunnak kong ah na sining kong hmailei kong ah a fiang tein an chim kho tu mifim an si lo ti na hngalh hau. Vawlei mifim nih hin na nunnak caah tawh an tlai lo he na nunnak tawh an tlai pek na hmai le kong an hngalh piak tu cu Thiang Thlarau si. Cu Thiang Thlarau cu tuzan cam hun hma na pe lam cu ro Efesa ngan panga a hme hlei riat ah zu kha ri hlah u zu cu nanmah hrawh tu si Thiang Thlarau tu in khat u te. Thiang Thlarau na khah tikah ruahchan Bawipa nan pek ṭhan dih lai. Na sungh ciami na fanu na fapa kong in na lungre theihnak in an cham ṭhan dih lai. Nangmah nunnak in na nungak na tlangval kong in na lungre theih in Bawipa nan cham ṭhan dih lai. Cu bia cu Babylon siangpahrang pa lung a dawmi ka thah hna lai timi bia cu mi vialte an khuaruahhar ta Babylon pennak ah ṭahnak lawng in a khat cang. Zeiruang dah ruahchan an nei ti lo caah thih ding lawng an bawh cio cang. Sihmanhsehlaw Nebuchadnezzar lungtuai in um i a lung fiang lo in um i lungdong in um timi bia cu Pathian thlarau a ngeimi Daniel sinah phan. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego le anmah pathum pali hawikom sinah an khua sinah rak phan. Daniel nih cun Nebuchadnezzar nih mifim vialte thah a timh hna a ruang cu a mang sullam a hngalh lo ca le a mang a theih lo caah a si timi thawngpang a theih tikah Nebuchadnezzar hmaika Daniel cu a rannak in a dir i Daniel nih timi cu Nebuchadnezzar nihin ah hngakta rih ko mifim pawl hi thah rih hna hlah ti Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin na nangmah le keimah kan lung a dong i Satan kut chungah kan i ap tim lio le sual tuah kan i timh lio ah hin dakaw dawtu Thiang Thlarau nih hngakta rih ko keimah kan cawnpiak le kan ti lengmang ve cu. Cu Thiang Thlarau cu tuzan chan na thei kho maw? Hika zawn na cheukhat nan um kha thla na cam lengmang in Bawipa nih ka thlacamnak a ka let lo i a ka hlawnh te ruat mi nan um. Bawipa nih an hlaw lo kha. Bawipa nih hiti an ti kan au na ka au lengmang i kan au mi aw na thei kho ve lo te. Zeiro na na lungre thein a tam tuk sa Bawipa aw na thei kho ti lo. Bawipa nih an chawnh ko nain na thei kho ti na lung piang kho lo. Bawipa nan dawt lo bia si lo, na thlacam an let lo bia si lo, an let mi aw na thei ti lo ca sa. Nebuchadnezzar sinah Daniel cu a tho i timi cu Daniel nih maw Bawipa na mi na fa nunnak zong zuah ta rih ko hna keimah nih atuah na mang hi ka let khawh lai lo te na mang hi keimah zong nih kan let piak khawh lai lo i kan chim kho lai lo asinatein let khawhnak le hi bantuk mang chim khawh a neitu Israel Pathian ka hal lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan chan ah na nunnak kong nang hodah na hal ve lai? Vawlei mi fim mi maw na hal rih hna lai, degree a ngei maw na hal hna lai, tangka a ngei maw na hal hna lai, minung hoi dah na hal lai, asiloah van le vawlei sertu Pathian dah na hal lai? Bawipa kut cungah na nunnak an um ti hi mino hna na no lio tein ka pa zeidah hmailei kong ka tuah ding si ti hal hmanh Bawipa nan chim lai. Nu le pa hna nan fanu nan fapa ca hal hmanh Khrihfabu hna nan Khrihfabu ca hal Bawipa nan pek hna lai. Bawipa nih lungre theih in a sung pek ding an siang lo. Na nunnak vialte amah muikeng sermi kha a sullam a ngei lomi ah lungdongh in nun ding kha Bawipa nan siang lo mi si. Cucaah Nebuchadnezzar nih cun zeidah ti cu bia a theih tikah okay Daniel ka hngah lai ti. Daniel nih cun Bawipa hngak ta rih ko Bawipa ka hal lai ti. Tuzan chan ah na nunnak kong ah Bawipa voi zeizat dah na hal ve? Bawipa na hal ve lai ma tuzan chan ah? Tuzan ah khuaruahhar Pathian nih khuaruahhar in na hngalh khawh lomi an chimh khawh dakaw. Atu hi mi dang kong ruat ti hlah mu nangmah kong te kha ruat hmanh. Na thlarau nunnak kong na fiang maw pakhatnak, pahnihnak na taksa pawcawmnak kong na fiang maw, pathumnak ah na sianginn kainak le na rianṭuannak kong na fiang maw, a palinak ah na family derh ding kong na fiang maw, a panganak ah na nungak na tlangval na fanu na fapa caah hodah si ti na fiang maw, na fian lo cu Bawipa hal ma Bawipa nan chim lai. Lungtuai le Bawipa nan siang Bawipa nih um ding an siang lo. Cu tikah cun ra ṭhan i zei na ti Daniel nih cun pakhat ah Bawipa sinah ka hal ta lai ti amah nih ka chim lai a ti lo kan nunnak kong hngaltu hi kanmah lila zong kan si lo sertu Pathian lawnglawng si Thiang Thlarau lawnglawng si Daniel nih cun a kal i Bawipa hmaika ah cun a kun i timi cu Daniel nih a thlacamnak ka uar kho tuk Bawipa ti Pathian maw a nungmi Israel Pathian ka hngalh khawh lomi thil vialte na sinah ka ralpi ti Bawipa min hrang ko seh. A hngalhmi kha a si lo, a hngalh khawh lomi thil a ratpi. Kem zong ka nunnak a voi tampi Ministry rian kan ṭuannak ah tuah ministry kan mah te kan tuah against tampi um kan ruah ning in kan tit mi ning in problem tampi um lio caan ah Bawipa ka hngalh khawh lomi tam lungdongh ning tuah tampi um. Sihmanhsehlaw Bawipa hmaika ah fiangte kan zumhnak kan kan ratpi hau. Timote chungah salpa Paul nih timi cu ka zumhmi kha fiang tein ka hngalh cang e ti. Ka zumhmi kha ka hngalh e ti. Na zumhmi na hngalh tik lawng ah na pian lomi kha Bawipa nih fiang tein an chimh lai. Na zumhmi Thiang Thlarau hi fim chimtu si ti na hngal ko lo mei? Cu Isaiah ngan pakua me paruk ah zei tim kan ca fapa pekhat pek an si amah cu fim chimtu si ti tuzan chan ah na nunnak kong an chim khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Fim an chim khotu na family kong ah Daniel cu Pathian hmaika khuk ai bi Bawipa na hmaika ah ka hngal khawh lomi thil vialte na sinah ka ratpi na biakamnak kha ka zumh caah lungtuai in ka um lai lo ti Bawipa min thang ṭha ko seh. Tuzan caan ah na hngalh khawh lomi na fanu na fapa kongah nangmah nunnak kongah na nu na pa kongah na family kongah na siankainak kongah na rianṭuannak kongah le na Khrihfabu kongah le na future partner kongah na hngalh khawh lomi Bawipa sin ratpi Bawipa nan chim ṭhan lai. Ho dah si timi Bawipa ka hngalh khawh lomi thil vialte na sinah ka ratpi ti. Daniel ngan pathum chungah Bawipa bia a rami cu Daniel te Daniel na thlacamnak kha na ka auhmi kha na ka in na chim hlan au na ka tim ah khan a phi vialte kan pek dih cang ti Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Kan dila Bawipa hmaika kut beng tuan hna seh Bawipa sunparnak caah. Zeicahdah pek? A halmi kha amah sunparnak caah si loin mi vialte khamhnak ding caah a si. Babylon mifim vialte nunnak in khamh nan hmuh Bawipa ka hngalh khawh lomi thil vialte na sinah ka ratpi tuzan caan na hngalh khawh lomi thil vialte maw Bawipa nih cu Daniel ka leh cang te Daniel cun a ra i Bawipa nih fim a chimhmi kha a lungre theimi ruahchan a dong cangmi Nebuchadnezzar sin a ratpi Bawipa min thang ko seh. Tuzan zongah kei salpa zong Bawipa nih a ka dawt i Bawipa nih nangmah kha an dawt tu cakem zong a ka thlahmi si tuzan chan ah. Thiang Thlarau nih an chimh ka chimhtermi bia hi tuzan chan ah naa lak ve tuzan chan thla kan camter Bawipa nih na nunnak te fian an pek dih lai. Na nunnak na hngalh khawh lomi minung nih kan hngal lo Thiang Thlarau nih a hngalh. Cu ruang lamkaltu chungah zei dah ngan pahnih hme hlei si ni donghnak ah cun ti ni hmanung bik ah cun ka Thiang Thlarau kha mi vialte cungah ka toih lai. Mang an manh lai i langhnak an hmu cang lai an ti. Bawipa nih Thiang Thlarau nih khan nangmah lanhtak an siang lo. Lungfiang huaha loin lungdongh in nun ding an siang lo. Na hmailei ko ka hmu seh law Bawipa ta kha a zungzal in zungzal ka si ko ti kha hngal seh ti an duh. Bawipa ta lawng na si lo, rocotu na si ti kha Bawipa na hngal seh ti an duh. Daniel nih cun Nebuchadnezzar sinah kai timi cu Bawipa na mang kha a sullam le a mang kha kan chimh cang lai keimah sal Israel a nungmi Pathian nih an chimh lai Bawipa min thang ko seh a mang vialte cu a chimh lawng si lo a sullam lawng a chim chim kan Pathian cu kan dawt hna tiah a kan chawntu lawng si lo kan hmailei kong a kan timhpiakmi a kan chimtu Pathian si cu ruangah cun Jeremiah ngan 29 hme hlei khat nak ah zei ti nan ca i tinhmi ka ngeihmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh a sullam cu nangmah nih na hngalh lo an ti nan ca tinhmi ka ngeihmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh cucu vanchiatnak sur thluachuahnak le hmailei tefa tampi kong si ti Bawipa nih tuzan ca an tinhpiakmi hi a tlawmte si lo a tampi si thluachuah a tomte si lo a tampi Bawipa nan chiahpiak Salm 2:8 ah ka hal law vawlei hi a dih um lai nangmah kan pek le miphun vialte nangmah ta an si lai ti zeitluk in a Bawipa nih an dawt ti si cun vawlei pumpi dihlak hmanh nangmah pek an sian i miphun vialte na hawikom ca Bawipa nih pek ding an sian men a si. Hawikom ka ngei lo te na lungre thei lai ci mi vialte nih ka hlot ko rua te ruat lai ci Bawipa nih mi vialte na hawikom an chiah piak tim ko cu tluk cun ko Bawipa nih hngalhnak an pek te cu nan nunnak vialte rak i zoh ṭhan hmanh Thiang Thlarau tuzan phundang te rian ṭuan nan nunnak vialte ah naa lakmi cungah Bawipa tuzan chan khuaruahhar rian ṭuan lai tuan cuahmah ai nan nunnak ah Bawipa sinin fiannak hmuh na duh maw cu tikah cun Daniel nih timi cu a mang vialte a let piak tikah Nebuchadnezzar cu a thaw a chuah ṭhan hallelujah lawmnak in a khat ṭhan i Nebuchadnezzar nih timi cu nihin ah Daniel a Pathian cu a nung i minung sinak ting khirkher te a hngalh ti ka hngalh ti Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzan caan ah na sining ka sining ting lak in a kan hngaltu le kan hmailei ca ten tinhmi ṭha ngei cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Cu Thiang Thlarau nih na hngalh na mino hna na no lio te cu cu thluachuah cu co seh ti an duh mi sem. Bawipa thluachuah hi co cio cio hi a ṭha ko nain no lio ten Bawipa thluachuah co hi a miat deuh mi si. Zei he dah lawh ti si ahcun Mirang holh keim zong ka si khawh ta ka holh ve ko. Asinatein upa holh in Mirang holh kan thiammi nak cun a chuahka te a thiammi khi an holh aa dawh deuh zungzal i a tling deuh zungzal. A holh cu kan holh cio cio ko hna na tein aa dawh deuh zungzal, a ṭha deuh zungzal. Cu ve bantuk cu Bawipa thluachuahnak le khamnak hi upa kho zong co kho si ko nain co cio cio ah ngakchia ten a comi thluachuah tam deuh a comi an si zungzal. Ka nau le vialte hna Bawipa dawt tukmi hna mino hna na hngalh khawh lo cu i nau ter hlah. Bawipa, ka ka mang ka thlau, ka tinhmi ka ngei ti lo, khuika dah ka kal le ti ka fiang lo, Bawipa ka chim ṭhan. Bawipa nih tuzan caan an fianter dih lai. Thiang Thlarau cu nangmah ca pek si, keimah ca pek si, kan dawtu Pathian si. A hngal kho ti lo. Daniel a ṭap. Ka hngalh khawh lomi thil vialte cungah hlaphuah tuan zeiti ka hngalh khawh lomi thil vialte Jesuh sin ah ka ratpi, a biakamnak ka zumh caah lungtuai in ka um lai lo. Hallelujah. A biakam na na lung a tuai lai lo. Daniel cu cucaah cu ni thok cun Bawipa hmai ka a nunnak vialte ap i Bawipa nih a chimmi khan Nebuchadnezzar si. Nebuchadnezzar cu a dam i Babylon mifim vialte cu thihnak an luat. Lungdonghnak an khamh khotu cu Pathian lawnglawng si. Cu Thiang Thlarau nih cun tinhpiakmi an neih i cucaah cun hi tin bia an cahmi tuzan chan ah Bawipa nih na rel piak hna lai ti ca kan rel piak hna lai. Nihin chan ah Bawipa nih an tinhpiakmi Isaiah 43 Bawipa nih tuzan caan kha nangmah caan tinhpiakmi si. Na hngalh khawh lomi na umnak in na lung a pian lomi vialte Bawipa nih tuzan caan ah piang cang seh ti an duh. Isaiah 43 ah khi ka zawn ah Israel timi kha Bawipa nih nangmah si. Israel in Khrih in Khrih thawng in kan nih cu Israel rocotu kan si kan ti cang kha. Kan rel piak hna lai. Na mit chin lo vun ngai law hi ka zawn kan ngai piak lai. Zeitluk in na Bawipa nih an dawt timi na fian lo caah Thiang Thlarau nih nangmah an sertu Israel, nangmah an sertu Bawipa nih hi tin an ti. Tuzan ca unau nangmah kha Bawipa nih an ti ma si. An dutu Pathian hi tin ti. Na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Hallelujah. Bawipa nih tuzan caan na hmailei kong ah, na pawcawmnak ah, na sian kai na rian kong ah, na family kong ah na thinphang hlah. Bawipa nih tuzan ah keimah nih kan huhphenh lai an ti kha. Nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si. Hallelujah. Tuzan caan Bawipa ta na si. Satan ta na si lo. Bawipa ta na si. Mino vialte hna, na future kong ah, na nungak na tlangval kong ah, na nupi kong ah, na va kong ah, a leicen mi upa hna, na fanu na fapa kong ah na thin a phang maw? Bawipa nih bia an cah hi na thin phang hlah. Keimah nih kan huhphenh lai. Zeicahtiah nangmah cu na min in kan auh. Bawipa nih ni mi dang nih na min hi hngal hlah hngal hlah sehlaw, mi tampi nih in hngal hmanh hlah seh, Bawipa nih na min an philh lo hi. Bawipa nih na min an auh. Keimah ta na si an ti. Bawipa nih an ham cang, ho ta hmanh na si ti lo. Ti thuk na tan tikah na sinah ka um lai. Bawipa nih kaltak an siang lo. Ti thuk na tan lai lo, harnak na tong lai lo an ti lo. Harnak na tawnmi nih an hliam lai lo ti tu kha Bawipa nih an timhpiak mi si. Harnak nih in mi nih khan an tei lai lo. Hallelujah. Bawipa nih harnak na tong lai lo an ti lo kha. Harnak na tong lai sihmanhsehlaw an tei lai lo. Zeicahtiah Bawipa nih an umpi caah a si. Mei al na tan tikah an kang lai lo. Harnak nih in mi nih khan an hliam lai lo. Bawipa nih mei arh nih an kang lai lo ti lo. Soisernak nih ing lai lo an ti lo. Dohdalnak nih ing lai lo an ti lo. An na tawnmi nih an tei lai lo ti kha Bawipa nangmah le a ṭan ca hohmanh nih an in tei lai lo. Nebuchadnezzar bantuk na mang tlau cu zan ca hmu ṭhan seh ti Bawipa an duhmi si. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Hallelujah. Bawipa nih a Pathian nangmah ca Pathian a si kha. Nangmah an khamtu Israel Pathian thiang cu ka si. Nangmah luatter dingah Egypt cu ka hlawt lai i Ethiopia le Seba zong kha ka hlawt hna lai. Na nunnak khamh awkah miphun pipi zong kha ka hlawt ko hna lai. Zeicahtiah nangmah cu ka caah a sungmi na si i upatnak le upatnak kan pek i kan dawtmi na si. Bawipa nih tuzan chan ah upat an pek. Mithmai ṭha an pek. Bawipa nih kan dawtmi na si ti. Nebuchadnezzar nih Bawipa nih a ram ca i rak tuah dingmi a hngalh lomi kha Daniel hmang a hmuh. Tuzan caan ah Thiang Thlarau nih na nunnak kong an hngalh piak ve. Na lungre theihnak um ahcun tuzan caan ah Bawipa kai lawm tuk ti nan si. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Bawipa nih hin chan na thinphang hlah ti kha Pathian na sinah um ko. Cucaah cun thlacamnak Bawipa nih a ka let ti lo, ka lungre theihnak Bawipa nih a ka chanchuah lo ti na ruatmi kha dakaw Bawipa nih a si lo an ti cu. Bawipa nih an theih ko, Bawipa nih an hngalh ko, Bawipa nih nangmah lei a ṭang ko. Cucaah cun Bawipa nih na sinah an tuahpiak. Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah. Hlanpi a rak ummi zong kha tuak peng hlah. Kum 2000 le kum 14 a luan ciami na sining kha Bawipa nih tuak peng ti hlah an ti. I tlaih peng hlah. Bawipa nih an dawt caah thil ṭha kan tuahpiakmi tu kha i ngiat hnu. Bawipa nih tuzan chan ah thluachuahnak thar na future caah tuah ding i ngiat seh ti an duh. Na ca Bawipa nih ṭha mi tim duh. Bawipa nih an timhpiak cu thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat. Cucu atu ah hin um lio cang. Hallelujah. Thaizing salo tu hi Bawipa nih na lungthin na hngalh kho na hngal seh ti an duh cang. Na thlarau mit au sero cu thluachuahnak cu thaizing salo atu a co cang seh ti an duh. Cu tu atu ah hin um lio cang. A hmuh hmanh na hmuh khawh ko lai. Na zoh ahcun tu hin na hmuh ko lai. Bawipa nih an tuahpiak mi na hmu cang maw? Na mit kha zumhnak mit chin law na nunnak vialte rak au man. Ramcal chung in lam pakhat kan ka kalter lai i cu ka zawn ahcun tiva nuang kan pek lai an ti. Bawipa nih ka sipuai zong a car cang, ka tinhmi vialte a rawk cang, ka future planning a rawk cang tiah na ruahmi vialte kha Bawipa nih tuzan chan ah lam kan serpiak ṭhan an ti kha. Cuca Daniel bantuk in Bawipa ka hngalh khawh lomi thil vialte ka nunnak kong na sinah ka ratpi te Thiang Thlarau i sawm ṭhan tuah hna usih. Na hngal maw tuzan chikkhat te na mit chin law tuak tuah. Tuzan caan ah na hngal taktak maw na nunnak kong? Na hngalh lo ahcun a hngal bantuk um hlah maw? Na lungre theihnak na an den te lai. Na hngalh lo ahcun ka pa ka hngalh lo te herh ahcun ṭap na mitthli kha pe tuah. Salm 126 ah mitthli thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak faphal an tlung lai ti. Tuzan caan ah na nunnak kong ah Bawipa dawtnak piang te na hngalh lo ahcun Nebuchadnezzar bantuk na tinhmi le na i ruahchanmi vialte na dream vialte na thlau dih cang a si si atu zan caan Bawipa nih hmuh ṭhan seh ti an duh mi si. God will restore all your blessings. Bawipa nih na thluachuahnak vialte kha tuzan caan ah pek ṭhan dih an duh. Na hngalh khawh lo cu Daniel bantukin Bawipa ka hngalh khawh lo ti hmanh. Oh Jesus, you. Hallelujah. Hallelujah. Tunau tuzan chan ah Thiang Thlarau nih Bawipa nih tuzan chan hngalh na hngalh khawh lomi tuzan chan a fianter ka Bawipa rat sung zultu hna nih cun mitthli Bawipa na bia kan hngalh kho lo, kan lung a piang kho lo ti. Jesuh nih kaltak a siang hna lo. Tuzan ca Bawipa nih lanhtak an siang lo. Ka thiang thlarau ka pek lai i na hngalh khawh lo ma hngal seh ti Bawipa nih duh ma si. Daniel nih cun Bawipa ka hngalh khawh lomi thil vialte ka pa na sinah ka rat i tuzan caan ah minung sinah si Bawipa sinah ratpi ve na lungre theihnak. Bawipa nan dawt tuk hi na thin phang hlah, na sinah ka um ko ti. Ya voi tampi nihin caan Bawipa nih a ka daw lo ti na ruah leng maw? Bawipa nih an dawt ko dah ko, na hal lomi thluachuah dah ko tam tuk an pek cu, na ca timi dah ko Bawipa nih ka ngeih ko an ti cu. Nihin caan ah zia na ca kong ah na lungre theih, zei ruang dah na rian kong ah na lungre theih, kha vialte chung an chan chuah kho tu kha Bawipa dah ko si. Nangmah te na tuah khawh lo caan ko Bawipa nih harnak na tong lai lo an ti tung lo, na tawnmi harnak pe teinak kan pek lai an ti cu. Oh Jesus, Bawipa na ṭha. Kan ca fim chimtu nih tuzan car fim kan chim lai ti ka Thiang Thlarau. Laireltu nih nangmah ca lai kan rel piak lai. Khuakhangtu bawi nih nangmah ca tuzan car khua kan khan piak lai. A ṭhawngmi Pathian sin na harnak vialte cu kan chanchuah lai ti dah maw? Daihnak Pathian sin na lungre theihnak a lawmhnak kan thlen piak lai ti tuzan sana. Oh Jesus. Na sungkhar kong ah, na Khrihfabu kong ah, na nunnak kong ah, na future planning kong ah, na future partner kong ah, nihin san na lungre theihnak vialte ka Bawipa nih ra keimah nih kan chim lai, keimah nih kan fianter lai tikah nu le pa hna, na fanu na fapa kong ah, Khrihfabu hna. Oh Jesus. Bawipa a ṭha tukmi Pathian tuzan caan a ti dat thin phang hlah, nangmah khamh awk ah miphun vialte ka hlawt ko hna ti cu tluk cun ko Bawipa nih khamh an duh. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Jesus, you are so holy. Jesus, you are so wonderful. Holy is your name. Holy, holy. You are so amazing. You are so wonderful. Holy is your name. A thiangmi fimchimtu laireltu khuakhangtu a ṭhawngmi Pathian Thlarau Thianghlim. Hu hu rava shirava glory. Tuzan chan ah na hngalh khawh lomi thil um si ahcun kan tuzan chan na umnak hmun in chikkhatte na pawngkam zoh loin a hngalh khawh lomi thil vialte Thiang Thlarau nih ka fianter seh ti na duh ahcun na ṭhutnak hmun in na pawngkam nih an in fial ruangah si lo, nangmah lungtho tein rak dir law Bawipa sin ah na nunnak ap ṭhan law na pawngkam zoh lo herh ahcun na mit chin zong mind traffic um nak hnga lo caah na umnak hmun dir tuah. Oh Jesus. Hngalh khawh lomi um ahcun na hngalh khawh lomi ka hngalh khawh lomi thil vialte Bawipa na sinah ka ratpi ko. Tuzan Thiang Thlarau nih kan lakah rian ṭuan i Bawipa nangmah lantak an siang tuzan chan ah na pawngkam chawnh loin Thiang Thlarau kha au hman. Bawipa nih tuzan chan na hngalh ti lomi ruahchan a dong cang Bawipa nih Nebuchadnezzar a lung a dong cang Bawipa nih a pek ṭhan dih. Tuzan chan na thlau cangmi vialte Bawipa nih a pek ṭhan dih an duh. Oh Jesus, amen glory. Voi tampi Bawipa nih a ka kal tak rua na ti kha Bawipa nih an kal tak lo. Nangmah tu nih Bawipa kha na kal tak lengmang caah si voi tampi. Voi tampi Bawipa nih a ka chawn lo na timi kha a si lo, nangmah tu nih Pathian kha na chawn lengmang lo caah a si. Voi tampi Thiang Thlarau ṭhawn a ka cungah a lang lo na ti si lo, voi tampi nangmah nih hmunhma na pek lo caah a si. Hu shira ba ba ra ba shi. Oh hallelujah, amen, amen, amen. Oh amen.